Da·alni video-de ia namgipa apps-ni gimin talatani ong·a. Na·simang ia Play Store-ona ra·ange ia RTS-ko na·sing download ka·bo, dakemingna iako open dakabo. Dakemingna bang·a apps-rang donga, na·sing poraia baksa iano gimik donga. Na·sing ino mobile gimaani ba na·singni location-rang gimik donga ino. Ino na·sing gimik iarang gita gimik dakna man·a, iarangko dakna skangba na·sing iano payment ka·na nanggen. Confirm dakabo. Tamane ripengrang, tisasengbo. Ino na·simang confirm dakbo. Iano na·sing bimingrangko sena gita nanga. Iano na·sing bimingrangko donbo. Angni bimingko anga seatna. Ia, angni search ka·a donga, dakemingna phone number. Iako register dakbo. Tamane ia purchase subscription-o ra·angbo. Dakemingna ia na·sing ia ripeng. Skanggipa na·sing iako pay online ka·na nanggen. Pay online-o ra·angbo. Pay online-o ra·ange ianike open ong·gen. Iano na·sing online subscription iano select-o ra·angbo, dakemingna na·sing baita bilsi jakkalna naka, bilsi 1-ma, bilsi 2-ma, bilsi 1 ong·genchim ong·ode, na·sing inon sea donga. Amount payable, na·sing payment ka·na nanggen, PhonePe ba Paytm gita 599. Bilsi 1-na kingking na·sing use ka·na gita man·gen. Dakemingna 2 year-nira 799. Iano na·sing payment ka·na nanggen. Iako payment ka·osa na·sing ua RTS safety-ko jakkalna gita man·gen na·simang. Mobile cha·oani na·sing uamang, na·sing mobile cha·oako man·pilani na·sing chance donga. Ia apps-ko jakkalbo ripengrang, namen nama. Da·alni video-de iasan, ikosan anga na·singna uiata. Mitela.